Hola amigos de YouTube, y ahora voy a contar una historia de mi vida. Y no sé por qué les voy a contar esta historia, pero igual. Un día estaba en mi casa hasta que de repente oí un ruido muy fuerte en mi techo. Así que decidí investigar este extraño ruido. Y vi que había una escalera para subir al techo. Así que subí. Y vi que mi papá estaba quemando madera vieja en el techo. Así que subí y los dos empezamos a quemar madera vieja. Y fue la primera vez que hice una fogata. ¿En serio? Después de un rato vinieron mis otros dos hermanos a ver qué estaba ocurriendo. Y entre los cuatro íbamos quemando madera vieja. Después terminamos haciendo 2 fogatas. Después vino mi mamá y nos gritó: ¿qué carajo están haciendo? Nada, mamita, no estamos haciendo nada. Entonces, ¿por qué huele a quemado? Bueno, sí estamos quemando. Entonces bajen, se pueden caer. Así que les tuvimos que rogar mucho tiempo para que nos dejaran quemar. No, mamita, es que estamos con mi papá, no nos va a pasar nada. Está bien, solo un rato. Así que así seguimos quemando hasta que ya oscureció. Y fin. Y este fue todo el video de hoy. Suscríbanse para más videos así. Chao.